Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. 99 азы рацыд стыр ирон ахуыргонд Джуссойты Нафийы райгуырдӕй. Академикы рухс ном ссарыны нысанӕн мадзал уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы. Сӕйраджыдӕр банысангонд ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕйы раз фыссӕджы стыр лӕггӕдтӕ. Мардыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй нӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Горӕты фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон поэт, драматург, тӕлмацгӕнӕг, академик Джусойты Нафийы мысӕн изӕр. Алчидӕр сӕ банысан кодта Фыдыбӕстӕйы разыны цы стыр лӕггӕдтӕ уыд, уыдон, ӕмӕ уыдоныл та дзурӕн ис ӕнӕкӕронӕй. Хорз лӕгӕн йӕ хъуыддӕгтӕ нӕ мӕлынц. Уый хауы ӕнӕмӕнгӕйдӕр Джусойты Григолы фырт Нафимӕ. Ирон адӕмы хсӕн бирӕ, бирӕ куырыхон лӕгтӕ уыдис ӕмӕ ис. Уыдоны хсӕнӕй бӕрӕг дарынц Хетӕгкаты Къоста йӕ рӕстдзӕвин ныхасӕй. Абайты Васо йе стыр зонадон куыстытӕй. Джыккайты Шамил ирон аив дзырдты дӕсны ӕмӕ Джусойты Григолы фырт Нафи йе стыр фӕллӕйттӕй. Нафийы фӕллӕйттӕ Ирыстоны фӕллӕйттӕ сты. Цымӕ Нафи цал ӕмӕ цал ӕгъуыссӕг ӕхсӕвы арвыста йӕ фыссӕн сисимӕ? Нафи хаста гуманизмы стырдӕр идеалтӕ, йӕ царды снывонд кодта йӕ адӕмӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъун алкӕмӕн дӕр. Абон махӕн нӕ зӕрдӕтӕ чи срухс кодта. Абон Нафийӕ чи рымысыди, уыцы ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы метод баиугондӕн абон сымах равдыстат уӕ иудзинад, уӕ тых, уӕ хъару, уӕ зонд, уӕ бон кӕй у тынг чыбыр рӕстӕджы мидӕг саразат алцыдӕр. Нафийы тыххӕй ис тынг бирӕ журӕн абон алцыдӕр, кӕд нӕ загътам, уӕддӕр ӕй ӕмбарӕм, куыд стыр адӕймаг сардис не мдугӕн. Мах иуылдӕр зыдтам Нафийы. Нафи уӕлӕхох никуы йӕ дунеӕмбарынадыл, йӕ царды фӕткӕвӕрдыл. Йӕ роман «Фыдӕлты тугмӕ» гӕсгӕ скъоладзаутӕ сӕвӕрдтой инсценировкӕ. Бӕргӕ рӕстугъд фӕндтӕ фӕккодта, ӕнцой ӕма фидар фӕтк ӕнхъӕлцау, ӕлдӕртти, ӕдзусхузтӕй фервӕзун ӕнхъӕлцау, фалӕ хӕрзбонӕй фудбилиз фӕраздӕр. Ӕлдар цӕугӕдонӕй баззад, семӕ бамбалысты сауджын ӕма паддзахы инӕлар. Сӕ иу цагъары хъадамантӕ хаста йӕ къухы, иннӕ дины чиныг хъадаманты разыйы хос. Хуыцау амыдта у ахӕм фӕтк, ӕртыккаг салдаты арц ӕмӕ сармадзаны цӕхӕры коммӕгӕс кодта сӕрибар адӕмӕн. Стыр бузныг Григосӕн дӕр, тынг лӕмбынӕгӕй йӕм фӕхъуыстон ӕмӕ иронау куыд фӕзӕгъынц, мӕ хъуын борцы сбадтис. Уымӕн ӕмӕ ацы кары сывӕллӕттӕ фыдӕлты туг прозӕйы формӕйӕ фыст уацмыс афтӕ сахуыр кӕной, ӕмӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ скодтой, фӕлӕ сӕ удӕй цыди, ӕмбаргӕ кодтой, цы дзырдтой, уый. Уый у диссаг. Ӕмӕ диссагыл та дис уый тыххӕй нӕ кӕнӕм, ӕмӕ мах стӕм ирон адӕм. Ирон адӕммӕ цы диссӕгтӕ ӕрцыдис, уый никӕцы адӕммӕ ӕрцыдис. Мадзалы ма сыххӕст кодтой Нафийы ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагыл, ирон кӕфтытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕхи сахъхъуыды кӕнын мӕ афтӕ Нафи дӕр хъуыды кӕны. Нӕ хӕдзары-иу къуырийы иу дыууӕ хатты алыхатт дӕр-иу Нафи фӕзынди. Куы куыстӕй, куы изӕры, уыцы рӕстӕджы ахӕм сабитӕ ӕнгом сахъ кодтой, гъе, мӕ уыдон. Уый мӕнӕ ныр цъус ахизӕнтӕ стӕм кӕрӕдзи. Нӕ-иу нӕхи хорз цӕмӕйдӕр-иу ӕмыстытӕ кодтой. Нӕ ныр дӕр ӕй куыд хъуыды кӕнын, куыд зарыдысты мӕ фыд ӕмӕ Нафи, уӕд мӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой архивон нывтӕ, Нафийӕн йӕхи хайадистӕй видеоӕрмӕджытӕ, афтӕ ма йӕ номыл загъдӕуыд бирӕ рӕсугъд ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ. Нафийыл абон бирӕ ӕрцыди загъдгонд, кӕд исчи бафиппайдта, уӕд мидбылхудт мӕ цӕсгомӕй нӕ хызтис, уымӕн ӕмӕ Къоста куыд загъта, уыйау мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти. Цӕмӕн мысӕн изӕр у, фӕлӕ хай ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ, нӕ Ирыстоны сомбон ӕмӕ фидӕны размӕдзыдыл дызӕрдыггӕнӕн ӕвӕццӕгӕн нӕй. Нафийы фыссӕнгарзы бӕрӕгӕй рацыд 400 зонадон куысты, уыдон нымӕцы 12 монографи, скъолатӕн ирон литературӕйы ахуыргӕнӕн чингуытӕ дзырдуат, литературон терминтӕ ӕмӕ дыууӕ домӕй та ирон литературӕйы историйы чиныг. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон. Ирӕттӕй фыццаг профессионалон композитор Галаты Борисы мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд йӕ номыл хӕдзар-музейы. Уый фӕлгӕтты мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой стыр гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Дӕсӕм марты нысан кӕнынц курдиатджындӕр гоймӕгтӕй сӕ иуы райгуырды бон. Галаты Барисыл ацы аз ӕххӕст кӕны 135 азы. Уӕйцытӕн йӕ номыл хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Дзырдтой генийы цардыл, йӕ курдиатыл. Изӕры хайад райстой горӕты ӕстӕм сабидоны хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бирӕпрофилон колледжы студенттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уагъд сын ӕрцыд экскурси, уыдон базыдтой Галаты Барисы цардӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ. Мадзал рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Колледжы студенттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сыххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Нӕ мӕдты удмӕ рыст, ӕрвыст вӕййы хъысмӕтӕй, Йӕ буц хъӕбултыл тыхст, ӕнӕнхъӕлӕджы мӕтӕй. Сӕ иу цӕссыг дӕр раст йӕ риуы кард ныссадзы, Ӕнкъард цӕстыты каст ыстыр хъӕдгом ныууадзы. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ма ацы мысӕн изӕр кӕй уыд Гӕбӕраты Никъалайы 100 азы сыххӕстыл номарӕны изӕр дӕр. Ӕвзагзонӕг, патриот, стыр курдиаты хицау ӕмӕ хорз бинойнаг афтӕмӕй баззад Гӕбӕраты Никъалайы ном Ирыстоны историйы. Никъала стыр хайбавӕрд бахаста ирон ӕвзагзонынадмӕ. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты фыццаг томы рацыд ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр у ахсджиаг цау. Хотелось бы, пользуясь случаем, как бы такое пожелание, хотелось бы, чтобы вот эти издания, которые очень ценные, это толковый словарь Гапарата Николая Соновича, чтобы эти книги издавались из поколения в поколение, потому что очень много желающих приобрести словари, толковые словари. Ахӕм номарӕн изӕртӕ хъуамӕ уагъд цӕуой ӕрвылкъуыри дӕр, цӕмӕй фӕсивӕд ма рох кӕной ӕмӕ зоной ахӕм ахсджиаг гоймӕгты царды фӕндӕгтӕ. Кокойты Анжела, Гайты Анна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр дагъыстайнаг фыссӕг Расул Гамзатовы юбилейы цытӕн аивӕдты лицейы уыдзӕн нывты равдыст. Уымӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахуырдзаутӕ. Цӕттӕ кӕнынц сӕ куыстыты дӕр. Хӕххон дагъыстайнаг сылгоймаг йӕ къухты уӕрыкк, афтӕмӕй Кавказы сылгоймӕгты фӕлгонц арӕх ӕмбӕлы дагъыстайнаг фыссӕг Расул Гамзатовы уацмысты. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинаг Хуыбылты Викторияйы бафӕндыд ацы фӕлгонц нывы руаджы равдисын ӕмӕ йын бантыст. Ныр йӕ композици ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Расул Гамзатовы 100 азы юбилейы цытӕн равдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди дагестанский писатель Расул Гамзатов. Йӕ произведенитӕ йын федтон, фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди моды тыххӕй. Ацы темӕйыл ӕз сныв кодтон ӕртӕ ныв, ну, тох сӕ фӕдӕн. Ноджы ма иу ӕвзонг нывгӕнӕг Гуыбеты Сослан йӕхи цӕттӕ кӕны ацы равдыстмӕ. Сослан йӕ нывтӕ кӕны хуымӕтӕг фыссӕнгарзӕй ӕмӕ уый адӕймаджы ноджы фылдӕр ӕппары дисы. Зӕгъы, зӕгъгӕ, йӕхицӕн афтӕ у ӕнцондӕр. Андадимӕ графика лакусын черно-белый нывгонд мын вамӕ фӕфарстон йӕ произведенитӕй дӕр ӕнджыстӕртӕ бафарстон ӕмӕ мын асхъуыдымӕ ссыдтӕн. Садник кӕсы, ну, тохы быдырӕй растис мӕ мӕрдты бӕстӕмӕ куыд сӕфта, йӕ фӕстаг провожать в последний путь афтӕ. Расул Гамзатовы юбилейы цытӕн равдыст уыдзӕн аивӕдты лицейы. Ацы бонмӕ сӕхи лӕмбынӕгӕй цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕст нывкӕнынады аивады ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма скъола ӕнӕхъӕнӕй. Мы готовимся к выставке на тему Расул Гамзатов глазами детей. Как мы знаем, 23 год по всей России отмечали столетие Расулу Гамзатову. И мы тоже, наша школа, готовится к грандиозному мероприятию, которое состоится в середине марта. И наше отделение, отделение изобразительного искусства, решили поработать на эту тему. Фӕнд кӕнынц бирӕ уазджыты ӕрхонын, уыдон нымӕцы республикӕйы къухдариуӕгады дӕр. До того, как они начали работать, они и познакомились с произведениями Расула Гамзатова, и, в принципе, они с детства тоже наслышаны на стихи Расула Гамзатова «Журавли». И вот многие дети как раз вот это изобразили, проиллюстрировали вот эту тему. Выставка, работы очень интересные получились. Вот они проникли, дети прям проникли этой темой, серьезно подошли к этой теме, что я сама поразилась, как они глубоко восприняли вот эту тему. Кокойты Анжела, Бязарты Стелла, Кумӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр систы гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Оренбургы. Зассейы фырт хӕцыд 35 азӕй 40 азы онг кӕуыл цыд, уыцы спортсменты хсӕн 88 килограмм уӕзы категорийы. Фыццаг тохы 7-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Дагъыстаны минӕварыл. Ӕрдӕгфиналы рамбылдта Тывайы минӕвары 11-иу. Финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд турниры сӕйраг фавориттӕй сӕ иу, Новосибирскы областӕй дунейы чемпионаты бронзӕйон призер, Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау Валерий Голубков. Фембӕлд рауад ӕндӕгъд, фӕлӕ та ам дӕр Хуссар Ирыстоны минӕвар разынд тыхджындӕр. Рамбылдта 4-иу хыгъдӕй ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Афтӕмӕй йӕхицӕн лӕвар сарӕзта йӕ райгуырӕн бонмӕ. Ӕстӕм марты Зассейы фыртыл сӕххӕст 39 азы. Третье место Сапиулаев Сапиула. Третье место Улан Айдысыр Сол. Второе место Голубков Валерий. И первое место Засеев Алан, Республика Южная Осетия. Награждение права президента Федерации спортивной борьбы. Хъесаты Петр хӕцыд 61 азӕй 65 азмӕ кӕуыл цыд, ахӕм спортсментимӕ. Уый нырма йе вӕхсджытыл авӕрдта цӕцӕйнаг спортсмены, финалы та 9-иу хыгъдӕй рамбылдта Дагъыстаны минӕвары. 2021 азы Зассеты Алан уыд гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ дунейы чемпионаты бронзӕйон призер. Хъесаты Петр та ивгъуыд аз дыккаг бынат бацахста Уӕрӕсейы чемпионаты. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.